Amor à primeira vista mesmo. O local adoramos. Habíamos mirado otras antes, sí, pero vimos que esto era lo que casaba con nosotros, nunca mejor dicho. Principalmente eso, porque es un espacio amplio, muy bonito, muy verde, diferente. Uma decoração única, um trato espetacular e uma comida excelente. É magnífico todos os pratos que ela faz, o toque dela é brutal. E depois, pronto, fomos falando com a equipa e gostámos muito do atendimento. Pablo es maravilloso, es muy cercano, nos encantó. Fomos muito bem atendidos. O día que viñemos a falar con Paulo, botamos como 4 horas aquí, nos tratou moi ben e nos deu moita confianza e nos decidimos por iso.